Dem Gesondheetsminister a mir kommen dann elo zu der Fro Nummer 221 vum Här Fernand Kartheiser un d'Kulturministesch iwwert d'Expo ILUX Identitéit zu Lëtzebuerg. Här Kartheiser, Dir hutt d'Wuert. Villmools Merci, Här President. Madame Minister, ech wollt Iech uschwätzen op eng Ausstellung op den 3 Eechelen, fir déi Dir jo déi politesch Verantwortung drot. An Dir erënnert Iech, dat mer 2010 hei eng Diskussioun haten, ob dee Musée soll iwwer d'Lëtzebuerger Identitéit goen oder iwwer Identitéiten, wéi d'Regierung et deemools proposéiert hat. Ech wollt déi Ausstellung elo kucken, a se besteet aus 3 Deeler, wéi Dir et jo wësst. Dat eent si Filmer, dat anert ass eng Ausstellung an dat drëtt, dat si Konferenzen, déi organiséiert ginn. Bei deene Filmer, do si mer eng Rei Saachen opgefall. Do gëtt zum Beispill Lëtzebuergesch a Kombinatioun natierlech mat de Biller an dem Text, als Exklusiounssprooch duergestallt, méi subtil wéi ech dat elo maachen. Et gëtt gesot, eng Sprooch, déi net als Kommunikatiounssprooch consideréiert gëtt, gëtt zu enger Exklusiounssprooch, woubäi de Lëtzebuerger Fändel gewise gëtt. Da gëtt de Lëtzebuerger ënnerstallt, dat se rassistesch wären, och ganz subtil, well do gëtt sech beruff op d'Remue, gëtt gesot, déi d'Asylanten hei causéiert hätten, an dat Asylrecht wär vun de Lëtzebuerger schlecht gesi gewiescht. Nee, Madame, et wor just de Mëssbrauch vum Asylrecht, dee schlecht gesi war. An dann gëtt, an dat ass eng ganz seriö Saach, am lëtzebuergeschen Text, net am franséischen Text, gëtt praktesch ënnerstallt, d'Verfolgung vun de Judden am Zweete Weltkrich, dat wär eppes anescht wéi déi vun deene jonke Lëtzebuerger, well et gëtt gesot, wou d'Judde verfollegt gi sinn, hätten d'Lëtzebuerger net vill reagéiert, mä wou du déi jonk Lëtzebuerger hätte missen an d'Wehrmacht goen, do wär reagéiert ginn. An et ass jo natierlech kloer, datt och d'Judden, wéinstens zu engem groussen Deel, d'Judden, déi deemools hei am Land waren, et goufen och auslännesch Judden, mä datt déi net kënnen anescht consideréiert ginn wéi Lëtzebuerger Staatsbierger. An der Ausstellung selwer gëtt et och eng ganz Rei vu ganz komesche Saachen, komesch net am Sënn vu witzeg, mä vu merkwürdig, wou ee sech och muss froen, wéi ass dat méiglech? Gëtt zum Beispill eng Fënster hei gewisen, ech zitéieren Iech dat, wou och erëm d'Thema Rassismus ugeschwat gëtt, Heutzutage ist das gängige Schönheitsmodell, heescht et an der Ausstellung, jung und schlank, gerade weiße Zähne und weiße Haut, die Grenzen zwischen Körperkult und Rassismus sind fließend. Et mengt ee bal, wann een dat liest, et kënnt net sinn. An dann, och Är Ausstellung huet eng Referenz op d'Ofdreiwung, och dat schéngt zu de Lidentitéiten ze gehéieren. An do ass déi jo net méi aktuell, dat wollt ech Iech och soen, Madame Minister, well an der Ofdreiwung, do gëtt monéiert, der Schwangerschaftsabbruch, nee, pardon, ech fänken un, die Diskriminierung fänkt schon vor der Geburt an. Der Schwangerschaftsabbruch ist in Luxemburg nicht allein die Entscheidung der schwangeren Frau, dat musst Der vläicht korrigéiere goen. Der Embryo steht im Mittelpunkt. Der Embryo steht im Mittelpunkt. Wird er als anormal angesehen, ist eine Abtreibung eher möglich. Alles dat an enger Ausstellung iwwer Lëtzebuerger Identitéiten ënnert der politescher Verantwortung vun der csv. Ech weess, ech weess, Här President, dat maachen ech ganz gär. An dofir meng zwou Froen un d'Madame Minister. Madame Minister, mengt Der net, déi temporär Ausstellung, déi hätt elo hiren Déngscht laang genuch gemaach a mir sollten net eng richteg, eng anstänneg Ausstellung iwwer d'Lëtzebuerger Identitéit dohinner kréien? Wär et net héich Zäit dofir? Villmools Merci. Merci dem Här Kartheiser. An d'Wuert kritt d'Madame Kulturministesch Octavie Modert. D'Ausstellung ass temporär, d'Wëssenschaft ass onofhängeg an d'Kultur ass kéng Staatskultur an ass och doranner eng aner Amëschung wéi dat, wat den Här Kartheiser gär hätt. Ech soen Iech Merci. Merci der Madame Modert.